Нохчийчохь дуккха а ю хаза а, еза а меттигаш, царех цхьаъ Шела. Таханлерчу дийнахь 50 эзар сов болуш бахархой бу кхузахь. Бусалба дин тӀехь болу некъ къаьсттина чӀогӀа лелабо баккхийчара а, кегийчара а. Дерриге а доккха а, жима а лерча, 35 маьждиг ду Шелахь, шиъ хьуьжар а. Ерриге а нохчийн гӀаланаш, ярташ санна, дуккха а гӀонаш гина. Цкъа а дицлур дац вайн дай цӀера бахар а. Цул тӀаьхьа хӀара тӀемаш бойла а хьийзина, амма Шела кхин цхьацца йолу меттигашка хьаьжча, дӀо геннара чӀогӀа йоха ца йина, и шеко йоцуш Дала бина къинхетам бу. Шела чохь гоntахьа Ӏохкуш йолу ярташ ца юьйцуш, ялх зиярт ду, ойла ян и дакъа долуш беза нах дӀабоьхкина. Кхин хӀума ца хилча а, уьш бахьанехь а Дала ларйина ю ала мегар ду хӀара меттиг. ТӀом болуш чӀогӀа йохийна яцара, бакъдерг дийцича, иштта. Жимма шинхьа, кхаанхьа кеманаш, и бомбанаш тоьхнера кхуза. ТӀаккха до важа яккхий тоьпаш кхиссар, снарядаш дугӀар, дукха ца динера, бакъдерг дийцича, до кху районера Сиржа-Эвла санна, масала. Оцу ойла ян хӀора цхьацца хӀуманна тӀехь къаьсташ хилла, масала, машаре, дарбане я майра хиларца. Соип-молла, Дала къайле тайойла цуьнан, берриге а беза нах санна, бусалба дин тӀехь болчу некъах ца вухуш схьавеана. Амма бакъду, вуьшта дешар тӀехь болчу некъаца чӀогӀа говза хилла и. Цундела шен дерриге а кхетаре терра, деша ца дешча, вайн къам кога гӀур доций хууш, кхечарна хьалха лай хилла ца лелийта лаьара хьекъал долуш говза нах кхио. ХӀетахьлера заманахь къаьсттина нохчашна юкъахь дукха ца хилла дешна нах. Амма бакъду, Соип-моллин, Дала къайле тайойла цуьнан, Дала елла говзалла яра и. Язъян а, еша а хууш, генара махкара кехаташ кхоьхьуьйтуш, кхо шена хааре терра дуьхьал жоп лора. Дала шена и ойла ян и дакъа даларе терра хууш хилла хир ду цунна, дешар де дийне мел дела кхин а чӀогӀа оьшуш дӀахӀуттур дуй. Цо олуш хилла бохуш дуьйцу баккхийчу наха, нагахь санна вайн къоман Ӏилма ца Ӏамахь, керстан кога кӀелара цкъа а схьадовр дац вай. Делахь а дукха молланаш дуьхьал хилла цо бохучунна, бусалба дин тӀехь болу некъ галбаларна кхоьруш. Амма бакъду, Далла а боху Ӏилма Ӏамаде. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьана сохьтехь Ӏилма Ӏамадар буьйсанна са хиллалца йинчу Ӏамалал деза ду». Оцу тӀехь и гӀуллакх хӀокху махка а даьржина-кх, вайн махкахь дӀадахана-кх, иштта хьенех моллас и бах, и цхьаболчу иштта дуьхьал бу аьлла, тӀаккха тӀаьххьара мохк гулбала беза аьлла. И цхьа сход, совещание еш ду-кх и. ТӀаккха и сацийра бахара, цкъа Мартан тӀехь гулбала беза элира бахара, шолгӀа Шелахь гулбала беза вайн мохк, Шелахь. Шеле а йоккха а ю, Шелахь и мохк гулбелира бахара, и вопрос къасто. Деша бахийта беза, ца беза аьлла. ТӀаккха и дуьйцуш хӀокхо шенаш доказывать деш хилла, деш ца деш, иштта тӀаьхьа дуьсур ду, говзалла хир яц, оцу говза болчу керстанах хӀорш бацор бу, кхаьрга хала белхаш бойтур бу бохуш, цо вукхара шайнаш дуьйцуш хилла. ХӀинца хӀокхуьнаш хӀокху чохь ву, цуьнан кӀант Ӏаббас, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, и жима стаг хилла, жима хилла-кх и, цуьнан масса шо хилла хаац суна. Оцо аьлла, оцу шен деца къийсалуш болчу Ӏеламнахе, аша пурба делчи, ша вистхила вара аьлла. А цара пурба до хьуна вистхила аьлла, и вистхилла. ТӀаккха цо аьлла цаьрга, хаьттина, жӀаьла Дала нажаз дина буьйха лоруш дуй аьлла. Ду аьлла цара, ца аьлча ца бовлуш. И нажаз дина буьйха лоруш доллушехь, ши шай мах болу бежана хӀетахь, иштта мах хила тарло ю цуьнан, цунна Ӏуналла дайтархьама, бусулба стагана кертахь доьша а дуттуш, кхаба магийна ду и жӀаьла элира бахара. Оцу дешна нахе хоттуш ву шен деца къовсалуш волуш. Ду аьлла-кх цара, хӀунда аьлча хӀетахь массеран а бохург царна кертахь жӀаьлеш ду тхуна дагахь. Делахь дика ду, элира бахара тӀаккха хӀо Ӏаббаса. И цхьа стаг вай деша а вахийтина, цунах жӀаьла хилахь, элира бахара цигахь, деша ваханчохь. И жӀаьла цӀа деачи, 100 бусулба стагана оцу цхьана жӀаьлех вайна пайда балахь, бусулба нахана. Дала и цхьа къинтӀамера жӀаьлеш ду-кх, оха дешна нахана дика хаьа, ялсаманах хир аьлла. И жӀаьлеш санна, къинхетам а бина, и стаг 100 стагана пайда баьлла волу и жӀаьла ду, и жӀаьла хилла. И ялсамане вахийта мегар дац, элира бахара. Оцу тӀехь ша бакъ дуьйнина вахана, оцу дешна стага дийцира, оцунна дуьхьал даро хӀума а ца хилла, дуьххьара, хӀетахь кхо-виъ вахийта а кӀезиг бохуьйтуш хилла деша, дуьххьара деша бахийтира бахара. Соип-молла, Дала къайле йойла цуьнан, цецваьлла ца валлал чӀогӀа Ӏилманца къаьсташ хилла кхечарах. Цхьа доггара чӀогӀа геннара университеташ яьхна дешна ца хиллехь а, Делера яра цуьнан говзалла. Дукха зама тӀехь хиндолу билггал бакъ хилла дӀахӀуттун долу хӀума олуш хилла цо. Таханлерчу дийнахь вайна хаалур дац цунна и муха хууш хилла, амма юха а, тӀаккха а шеко ца хуьлу Далла дукха везаш, Цо къастийна стаг и хилар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ӏилма Ӏамор бусалба божарийн а, зударийн а декхар ду». Наха аьлла боху: «ХӀайба, иштта, цхьа аьчка-сара а тесна, оцу аьчка-сераца догӀу генахь волчунна, кхузахь волчо вистхилча, цунна хеза ма боху», – аьлла, телефон дуьххьара юкъа яьлча. Цо аьлла боху: «И хила тарлуш хӀума ду, адамана шен хьекъалца хӀаваъ тулгӀа лаца Ӏемачахьана, тӀаккха цуьнан сурт гайта а тарлур ду», – аьлла. И хилла хьуна 1913-гӀа шарахь. ХӀетахь телевизор бохург а, телефон бохург а вай махкахь муххале а хезна а ца хилла, хӀун ю муххале а хууш ца хилла. Цунна шен хьекъалца, шен Дала делла долчу хьекъалца кхетам белла хилла, хӀаваъ тулгӀа лаьтташ. ХӀинца аша эфир олу, хӀаваъ тулгӀа ю-кх иза. Кхин хӀума ма дац иза. Оцу тайпана и Ӏилма Ӏамадан, говза нах кхиабан сацо хӀунда гатдеш хилла те, бусалба дин дац коьртаниг, аьлла хаттар кхолладала тарло. Цуьнан а шен агӀо ю. Баккхийчу наха дуьйцу, цо олура боху хӀокху заманна Ӏилма Ӏамадайта. Шен къомах болу нах говзалла а Ӏамийна, дешарх кхаьчна хьаькамаш хилча, уьш шайн махкана а, къомана а пайде хир бу. Амма кхечу къомах хилча, цара шайчаьргахьа а оьзна вайн нах охьатаӀор бу. Кхин цхьа хӀума догӀу цу юкъе, вайн массарна коьрта долу бусалба дин. Нагахь санна вай Ӏовдалла а хилла уьш хьекъале нисбелча, цара шайн гӀиллакхаш, Ӏилма, Ӏедал хӀоттор ду. Цул сов, хьекъал долуш ша хӀун лело деза хууш волу стаг нийсачу новкъара вохо хало хир ду. ТӀаккха кхета вай, цо и мича тӀедоьхна дуьйцуш хилла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ӏилма Ӏамаде аганахь волчуьра, 100 лахти чу кхаччалц». Тхо Киргизехь долчу хенахь, тхуна, тхо цхьаьна Ӏаш дара, цуьнан кӀант Ӏаббас волуш. ЙоӀан кӀант Ӏабдул-Паттахь бохуш, Султан алара цунах, жимачу АтагӀара вара иза. Цара эвлаюккъехь школе доьлху хан йолчу хенахь, бер хилча, хьа а лоций, хьан дуьллу олий, хьенан ду шу олий, цӀа а дуьгий, оцу бере денаьне алара, шу хӀокхунах хӀун дан гӀерташ ду, хӀун кхио гӀерташ ду? Дешийта кхаьрга. Вайна тӀехӀоьттинарг, вайна тӀе ца тоьа шуна. Цхьа хӀума аьлла цо хаза. Ӏарбаша, туркоша йозанах калам олу. Вай къолам олий, йоза еш, яздеш йолу хӀуманах олу. Къолам да шен дена дакъа кхочур ду, къолан дена шен дех дакъа кхочур ду. Цхьа элп бен оцу шина могӀанахь хецам бац. Къолам, къолан. М Н хийцадалар бен. А маьӀна мел доккха ду эццигахь. Къолане дирзина лелаш болчарна шен дакъа карор ду, къоламе бирзина лелаш болчарна шен дакъа карор ду. Дуьненан дакъа ду иза. Соип-молла дуьнен тӀе валар терахь 1008 шо лоруш ду. Цо дуьнен чохь яьккхина хан цхьаболчара 108, вукхара 117 шо ду олу. Шиъ кӀант хуьлу кхуьнан, воккхаверг Ӏаббас, шолгӀаниг Ӏимран. И ойла, и дакъа Соип-моллера воккхаволчу Ӏаббасе кхаьчнера. Бусалба дин тӀехь болу некъ шинна кӀанта даггара чӀогӀа лелабора. Амма цул сов Ӏаббас хӀокху заманан Ӏилма хууш, кхечаьрга и леладе бохуш вара. И ойла еш хилар вайна доккха хӀума ду, массо а заманахь шайгара бертиг схьадаьлла нах бу уьш боху баккхийчара. Вайна тахана хӀун ду махкахь? И эвлаяаш хилар доккха беркат ду вайна, хӀунда аьлча эвлаяаш ца хиллехьара, до кхин къаьмнаш го-кх вайна. Шайн устазаш, эвлаяаш боцуш болу азербайджанаш балахь, кабардинаш балахь, бусалбан бу уьш, но вай санна тӀарикъаташ дац церан. ТӀаккха церан бусалба дин гӀелделла, жимаделла, бусалба цӀе хилар доцург хӀума дац церан дисина. Вайна хӀара эвлаяаш бахьана долуш, тахана вай зуькаршкахь, къадарий, накъшбандий тӀарикъаташкахь кегийнашна къаьсттина оцу тӀарикъаташ юкъа а боьлхуш, шайн гӀовш бетталуш, Делан а, пайхамар а хьехош, болх бу-кх. Соип-молла, Дала къайле тайойла цуьнан, ша схьавалар Веданан районан Белхат-юьртара ду. Цуьнан да ГӀойсам кӀоргера дешна Ӏелам стаг хилла. Иза Эхаштара нах шайна молла хилахьара аьлла дехар дина схьавалийна, 2 шо кхаьчна я кхачаза вара цу хенахь жима Соип. Иштта цигахь хӀорш бехаш, шен дегара и Ӏаьрбийн Ӏилма а Ӏамийна, 18 шо кхаьчна хӀара кхиъна вогӀучу хенахь, Шела молла хилахьара хьо аьлла кхайкхина, кхуза охьавалийна Соип, дешна нах кӀезиг хиларе терра. Оцу бахьанца Шела ваха хиъна, и ша Ӏийначу кертахь хӀинца Ӏедал гӀишлош ю. Цуьнан кӀант Ӏабаз, Дала къайле тайойла цуьнан, хӀокху кертахь ваьхна, хӀокху меттехь гӀишлонаш, жима лагӀо а дара, дуьйцу Ӏабазан кӀентан кӀанта. ТӀом баьллачул тӀаьхьа уьш йоьхна дӀа а йойла, кхин хӀусамаш йина. ХӀорш тайпана белхато а болуш, шаьш схьабовлар Белхат-юьртара делахь а, вай хьалха дийцинчу бахьанца хӀокху Шела баха охьахевшина, иштта кхузахь бисина. Цундела ден а, кӀентан а зиярт кхузахь ду. Таханлерчу дийнахь дукха нах оьху хӀокху метте, Деле шайна диканиг деха. Со а, масала, жима волуш, тхан дас ара а ваккхий, хӀокху зиярте а, вукху Шелара долчу кхечу зиярташка а, Сиржа-Эвлара зиярте массанхьа чекхваккхара хийлаза. ТӀаккха кест-кеста пӀераскан дийнахь, Ӏуьйранна пӀераскан дийнахь къаьсттина зиярташ нах боху, кхечу ярташкара а боху, нах хьа а оьхуш, хӀара эвлаяийн хӀокхуьнан дуьхьа бохуш, Деле доӀанаш а деш, тӀаккха цунах тавассул, табаррук олуш, истигӀаса олуш белхаш бу бусалба динехь, орца лахар, тӀаккха оцу эвлаяэгӀолла тавассул дар, иза Деле дехар ду, тӀаккха Везан Дела, хӀара хьан веза вели бахьана долуш лохьа суна бохуш, тӀаккха шен луъург цамгар йолчо цамгарна дарба а, кхидолчу кхин дуьненан хьашт долчо кхин дуьненан хьашт, эхарт, массо а хӀума а эвлаяийн зиярте веана дехча жоп лур ду аьлла ду-кх Делан, пайхамаран дешнаш. Таханлерчу дийнахь цхьа наггахь нах нисло оцу эвлаяийн хьокъехь цхьа ша-тайпа ойла йолуш. Амма уьш Далла дукхабезаш, цо базбина нах хилар тӀехь шеко хила ца еза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча цара дийцинчеран билгалонаш таханлерчу дийнахь гучуйовлуш схьайогӀуш ю. Стага шена оьшург, дезарг Деле деха деза, и иштта хилар цхьаммо а ца къуьйсу. Массарна хууш ду, Делера бен гӀо хила йиш йоций. Амма зиярте вогӀуш волу стаг цхьана бахьанца вогӀу. Уьш Дела реза хила, дукхабезаш хиларе терра, хӀокху меттехь дехначунна Дала жоп даларе сатуьйсу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «АллахӀа дукха везаш волчунна АллахӀана дукха везаш верг а везар ву». Къайлаваьллачул тӀаьхьа кху дуьнен чуьра орца а хуьлуш, орца хилар билгалонаш а йолуш хилла ду. Юха Китабул Луббаб олуш жайна ду соьгахь. ТӀаккха беллачу нахера пайда беллачу нахера хир боций хаьа, эвлаяийн хьокъехь хӀун аьлла 400 хьадис юккъехь ду-кх и оцу жайни чохь. أولياء الله لا يموتون، لكن ينقلون من الدار إلى دار. ХӀокху цӀа чуьра оцу эхарт цӀа чу бовлар бен белла бац эвлаяаш, аьлла чекхдаьлла. Белла бацар билгало хӀун ю? Тахана цаьргара орца аьлча, орца хуьлуш меттигаш хилар ву хоуьйту вай. Соип-молла, Дала къайле тайойла цуьнан, вай хьалха ма-дийццара, массо а хӀуманна тӀехь говза хилла. Бусалба дин тӀехь болу некъ, дуьненан Ӏилма, язъяр, ешар, иштта кхидерш. Оцу эвлаяашкара доларг дика хӀума дар дерриге а, царна коьртаниг нахе хьажар, мискачунна гӀо дар, некъ, тӀай диллар, доцца дийцича, массо а дика хӀума. ХӀокху гондахьа ярташка дӀасаваха воьлча, гена бен хала некъ бан безара. Оцу бахьанца ша хьалха а ваьлла, кхо яьккхина проектца диллинера хӀокху метте тӀай. ТӀом болчу хенахь дисина долу хӀара таханлерчу дийнахь цхьана гӀоча наха дохийна бохуш дуьйцу кхара. И бахьанехь 7-8 километр дехьаваьлча волчехь дукха беха некъ бан беза, и боккха некъан хьовзам бу. Кхо боцчу некъ баккхийтора, доцчу хи а даккхийтора, доцчу тӀай тиллийтора. ТӀаккха иштта и даккхий деза хӀуманаш деш, оцаьрца белхаш беш, тхо мискачу нахана лелла ву хӀара. ХӀинца сан шуьга цхьа хӀума дара. Махко къийсам бича хьара бакъ а еш, махка юккъе тиллина тӀай дара кхо. Иштта и тӀай дуй, оцу Рамзане, Деле а дуьхьа, Делан элчанна а дуьхьа, цунна сийлалла а хир яра, и тӀай некъ меттахӀоттабе алар, и дара-кх. Дукха чӀогӀа кӀорггера дуьненан Ӏилма хууш говш ша велахь а, Соип-моллин, Дала къайле тайойла цуьнан, массо а эвлаяаш санна, коьртаниг бусалба дин, ламаз, мархий дара. Мухьаммада тхуна дийцира цунах лаьцна и кхечу юьртан маьждиге Ӏуьйра ламазан массарел хьалха кхочуш хилар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: шайтӀа цхьана Ӏелим стагах сов кхоьру 1000 Ӏелим воцчу стаганах чу. ЧӀентертара Элах молла хилла, Дала къайле цӀан йойла цуьнан. Оцу Таьшкичера Абус кхиъна хилла и, цигахь 12 шарахь хӀокху жимачу АтагӀахь къеда лаьтташ хилла, Ӏуьйра ламазан цига воьдуш хилла кхара гӀаш, шен гӀаш воьдуш лар йолуш, некъ йолуш хӀара Соип-молла. Ӏуьйра ламазна цигахь бухахь болчу нахалал хьалха цига дӀакхочуш хилла хӀара массо а заманахь Ӏуьйра ламазна. Цхьана дийнахь цу эвларчу стага мел чӀогӀа кхунах хьалха вала, цу юьртара волу стаг хьалха оцу маьждиг чохь хила луушехь, и чӀогӀа ша бехке а хеташ волу, лаьррина и гӀуллакх лелочо, юкъехь гӀуьттуш волчу стага, тахана-м сайла хьалха волуьйтур вацара иза аьлча хенахь, тӀаккха а хӀара Соип-молла бухахь карийна цу юьртарчу стагана, АтагӀарчу стагана. Вай хьалха ма-хьаххадара, тӀом болчу хенахь хӀокху меттехь хиллачу тӀайнах лаьцна цхьа тамашийна хӀума хиира тхуна. Соип-моллин тӀай олуш цӀе йолуш ду хӀара таханлерчу дийнахь а. Дуьххьара хӀара тӀай тилла долалуш, цо яьккхина проект схьаэцна, Ӏедало массо а агӀор хьаьжжина, таллам а бина, тӀечӀагӀдина хиллера бохуш дуьйцу баккхийчу наха, тӀайна кхул чӀогӀа нийса яьккхина проект хир яц аьлла. ХӀара тӀаьххьара баьлла болу тӀом болабелча, цхьа тамашийна и муха хир дара техьа аьлла, хӀума а нисделла хӀокху тӀайца. И тӀай хӀокху Шелара араваьлча ду, Орган тӀехула дехьа дӀадоьдуш ду иза, нисса хӀокху некъахула хӀокху дӀадоьдуш ду иза. Эцу хенахь первый тӀом болуш, и гинчара хьадуьйцуш, хье оцу кеманаш тӀе а хоьхкуш, эцаш тӀемалой бу бохуш, дехьа-сехьа ца бийта, и тӀай уггар хьалха тӀом баьлча, муьлхха агӀонна а тӀайнаш, завод хега йохаяр план хуьлу-кх церан. И тӀай догӀу гӀерташ, эцу хенахь вайн массарна дуьйцуш хезна ду, и чу а хоьхкуш кеманаш, и бомба ерг, ракета ерг тӀе, тӀе кхиссарх цхьаъ тӀе ца кхеташ, дехьа-сехьа етталуш, и бӀаьргаш гина шорта нах бу, тӀаккха иза Соип-моллин тӀай олуш ду тахана, цо хьалха а ваьлла, цо дина а ду иза, тӀаккха иза веза ойла а хилла, цундела Дала лардеш, тӀе ца кхетуьйтуш, Делан ницкъаца хьадеана а ду и тӀай. ТӀаккха и болх гина бу дуккха нахана, и гина хилар, хӀинца тахана дийна а болуш нах бу. Оцу нахана Дала эвлаяийн дакъа далар ерриге а къайлинаш вайна хуур дац. Берриге а шеко йоцуш Делан болх бу. Таханлерчу дийнахь вайна царех лаьцна баккхийчу наха диттинарг хаьа. Цара дийцинчунна тӀедоьхна бен хӀумма а ала йиш яц, амма цхьанне къийса йиш йоцуш билггал бакъдерг, царна коьртаниг бусалба дин, ийман, ислам, ламаз, мархий хилар ду. Кхин дерриге а дитча а, и бахьанехь ларам хила беза вай цаьрца. Оцу хӀуманна масал а эцна, нисдала хьовса а деза.